En este video se muestran algunos comandos para la creación y el uso de una base de datos. El comando show databases nos permite consultar las bases de datos que se encuentran en el servidor. Estando en la consola MySQL, introducimos el comando show databases y veremos como resultado una tabla con las bases de datos de nuestro servidor. Para crear una base de datos, ejecutamos el comando create database. Este comando se compone de las palabras reservadas create y database, y enseguida el nombre de la base de datos que vamos a crear. Como ejemplo, vamos a crear una base de datos llamada escuela. Introducimos el comando create database y el nombre de la base de datos. Si volvemos a ejecutar el comando show databases, nos mostrará la base de datos que acabamos de crear. Si queremos trabajar con esa base de datos, escuela, tenemos que hacer uso del comando use. Este comando nos permite seleccionar la base de datos con la que vamos a trabajar. La sintaxis del comando es la palabra reservada use y enseguida el nombre de la base de datos con la que vamos a trabajar. Este comando se puede ejecutar sin el punto y coma al final. Introducimos el comando use y el nombre de nuestra base de datos. La sentencia createTable se utiliza para crear una tabla en una base de datos existente. Esta sentencia se forma de las palabras createTable, el nombre de la tabla y como parámetro el conjunto de campos de la tabla, cada uno de ellos con nombre y tipo de dato. Después de esto se pueden agregar otras propiedades como clave primaria, índices o llave foránea. Hay diferentes estructuras para crear una tabla, dependiendo de los atributos que se necesiten. Como ejemplo, creamos una tabla de nombre alumno, con campos para matrícula, nombre, apellido y fecha de nacimiento. Introducimos la sentencia createTable, el nombre de la tabla y los campos para cada dato separados por coma. Ejecutamos la sentencia showTables y nos muestra la tabla que acabamos de crear. Para consultar los detalles de la tabla usamos la sentencia describe. Esta sentencia se compone de la palabra describe y el nombre de la tabla. Introducimos la sentencia describe y el nombre de la tabla. Como resultado, esta sentencia nos muestra la estructura de la tabla, el nombre de los campos, los tipos de datos, si el campo permite valores null, si el campo es llave primaria o llave candidata, si hay un valor por default para los campos e información extra. Para cargar datos en la tabla se usa la sentencia insert. La sintaxis de esta sentencia es la siguiente. Las palabras reservadas insert into, el nombre de la tabla en la que se va a insertar la información, la palabra values y entre paréntesis los datos que se van a insertar separados por comas. Introducimos la sentencia insert into, el nombre de la tabla, la palabra values y los datos a insertar. En el caso de las cadenas de caracteres, los valores se ponen entre comillas.
Para consultar los datos de una tabla, usamos el comando select. Este comando se forma de la siguiente manera: la palabra select y el nombre de las columnas que queremos consultar. Si se quieren consultar todas las columnas, se coloca un asterisco. Después ponemos la palabra from y el nombre de la tabla que se va a consultar. Enseguida se pone la cláusula where, en la que se definen las condiciones que se deben cumplir para realizar la consulta. Pueden ser varias condiciones usando operadores lógicos AND, NOT y OR. Después de esto, se puede agregar otra cláusula, como order by, group by o limit. Introducimos la sentencia select, asterisco para consultar todos los datos de la tabla, from y el nombre de la tabla. Esta sentencia nos muestra una tabla con todos los registros de la tabla alumno. La sentencia update se usa para modificar los registros en una tabla. La sintaxis de esta sentencia es la palabra update y el nombre de la tabla en la que se van a modificar los datos. Enseguida la cláusula set y el conjunto de datos a modificar, cada uno de ellos con el nuevo valor. Y al final la cláusula where, con la condición que se debe cumplir en los registros para poder modificar los datos. Introducimos la palabra update, el nombre de la tabla, los campos a modificar y la condición. Y ejecutamos un select para consultar los cambios.